Kabus Ormanı bölüm 1. Üç arkadaş birlikte konuşuyorlardır ve oyun oynuyorlardır. Bir arkadaşlarından biri ileride bir kağıt görür. Acaba kağıtta ne yazıyor? İşte böyle oldu. Kimsenin bundan haberi yok. İnanmıyorum. Çok kötü. Orada bir şey var sanırım. Gerçekten bir kağıt var. Bir şey yazıyor üstünde. Merak ettim. Havada kararıyor. Bir de beklesenize be. Ne yazıyor orada? Kağıt. Ondan okusana. Kağıtları takip et. Nerede diğer kağıt? Evet burada. Beni de bekleyecek misiniz? Ne yazıyor orada? Okusana bir şey de. Takip etmezsen ailen ölür yazıyor. Çok güzel bir şaka hazırlamışsınız galiba. Kamera şakası mı bu ya? Bence aşağıda da bir kağıt var gibi. Evet, aşağıda gerçekten var. Biraz kendine dikkat etsene. Asıl sen dikkat et. Çok acıdı. Gelme. Arkadaşsız. Seni almayız diyor. Ne desin? Hadi diğer kağıda gidelim. Korkmaya başladım ama bunun sonu nereye varacak? Hey, burada da bir kağıt var. Geliyoruz. Bize biliyorum bunu. Havada karardı, eve gitsek. Arkadaşlar vallahi benden bu kadar. Bu bir şaka değil yazıyor. Ki şaka olduğuna inanıyorum. Ve acayip hava karardı. Bence eve gitmeliyiz. Bence de yarın gelse. Yarın burada olmaz ki. İyi olmasın canım. Bacakları ağrıdı. Ben gidiyorum açıkçası. Yaran varsa gelsin. Görüşürüz. Abla beni bekle. Beni yine tek bıraktılar. Ve üç arkadaş evlerine giderler. Ablasıyla kardeşi aynı parkta haber verirler. Ve sonra evet, ne şanslıyız. Bu biraz aydınlandı ama yine gece geldi. Niye sabah gelmiyorsunuz ya? Sabah dershanem var. Benim de okulum. Ya benim okulum. Aynen öyle. Hadi gelin en baştan gidelim. Ya o merdivenden adam bir bilsenize. Benim bacım. Bari beni tutun. Geliyor da. İşte son olarak bu kağıtta kalmıştık. Hava yine kararıyor ama bu sefer sonuna kadar gideceğiz. Şu anda ölüme gidiyorsun. Bana ne ya? Ölüm değil. Şaka bu. Şaka değilse. Bence şaka. Beni de bekleseniz. Oh my god yani. Oh my god.
kabus ormanı seni bekliyor diyor. Yıllar önceki efsane hatırladınız mı? Kabus ormanı efsanesi. Anlatmak ister misin? Hayır, istemem. İşte o ormana gidiyoruz sanırım ya şu anda. Ama ben buna inanmıyorum tabii ki. Öyle de canım. Çok korkuyorum. Ben bunu izleyeceğim. İkinci kabusa gidelim de. Ay, sondan bir önceki sanırım bu. Kabus ormanı buralarda bir yerde olacak. İnşallah bir şey olmaz.